Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore sahabat ngarit. Nih, saya lagi di kandang nih. Ini waktu sore ya, jam 4 sore. Waktunya ngasih makan kambing-kambing di kandang Abah. Nah, ini sahabat, kalau sore saya kasih pakan hijauan yang segeran ya, yang tanpa proses silase atau fermentasi. Sebelum saya kasih makan, saya biasanya bersihkan dulu ini. Jadi saya bersihkan semuanya, terus habis itu saya kasih makan hijauan. Itu yang di sana udah menumbuk tuh hijauannya, rumputnya. Sekedar berbagi pengalaman sahabat. Jadi kemarin ini kan musim hujan ya, curah hujannya cukup tinggi. Bukan kemarin sih, ini lagi saat ini sedang musim hujan. Jadi kita sebagai peternak kita harus hati-hati juga ya, karena kalau tidak pas kita ngarit kemudian rumputnya selalu basah, kadang-kadang kita kasih makan kambing itu kambingnya mencret. Nah, seperti contohnya ini kambing saya ini kelihatannya lemas, nggak sehat ya. Ini udah mendingan, udah pulih. Ini yang baru kemarin mencret udah 4 harian. Dulunya ini kambing seger banget, gemuk banget. Setelah mencret, aduh kasihan banget, jadinya gering, kurus. Nih tuh, ini kotorannya udah mendingan. Jadi kotorannya itu becek, nggak berindil itu. Terus tuh kotor banget, dan baunya sangat tidak enak sekali. Jadi kita sebagai peternak kita harus antisipasi ketika curah hujan tinggi. Kita diusahakan ketika ngarit mencari rumput itu tidak langsung dikasihkan. Jadi kita layukan atau agak layu lah ya. Jadi misalkan kita ngarit hari ini buat pakan besok. Jadi kita ada istilahnya itu di tempat saya itu tando atau menyimpan makanan itu. Jadi yang hari ini kita ngarit kita kasihkan besok, begitu juga seterusnya. Nah, kasihan kalau kita sudah capek-capek gemukin beberapa bulan, beberapa hari, ternyata kena mencret, kena diare. Langsung deh, tidak lama, cuma 4 hari udah langsung habis tuh dagingnya. Ini juga udah kempes, kasihan dan sayang ya. Tenaga kita juga sayang. Kalau yang pala hitam ini agak lumayan kuat. Jadi saya kasih pakan hijauan basah pun nggak ada yang mencret ya. Alhamdulillah nggak ada yang mencret. Ya mudah-mudahan nggak mencret. Tapi memang sangat mempengaruhi sekali ketika kita ngasih makan hijauan dalam kondisi basah yang terlalu. Yang satu bisa kena mencret, yang kedua juga bisa kembung,
Terus yang ketiga batuk-batuk. Ini hampir keseluruhan ini di kandang Abah ini. Tuh. 2 hari yang lalu itu batuk-batuk. Setelah saya kasih makan hijauan yang basah sekali kena hujan, karena pada waktu itu saya sore saya ngarit sebelum hujan, tapi ketika saya bawa ternyata kehujanan. Nah, itu sayang sekali. Jadi kambing yang dulunya sehat-sehat, gemuk-gemuk, tidak batuk, jadi pada batuk. Sayang sekali. Jadi sayang kalau kita tidak perhatikan hal semacam itu. Nih. Ya, ada meler juga. Seperti manusia ya, ketika kena air hujan kadang tubuh kita nggak kuat, jadi kadang meler, pilek, batuk juga. Nah, hewan pun seperti itu ya. Berbeda dengan hewan yang besar seperti sapi, kerbau. Kalau sapi dan kerbau itu biasanya meskipun suket atau rumputnya itu basah, habis kita hujan-hujanan ketika ngarit itu ya kuat-kuat aja. Nah, kalau kambing memang saya juga ini, wah ternyata kok dampaknya ketika saya kasih makan yang terlalu basah, luar biasa, langsung pada batuk, flu, mencret, ada yang kena mencret. Terus bagaimana ketika kita mencret, ketika ternak kita mencret? Jangan panik ya. Kita telatenin. Kita yang pertama jangan kasih makan yang basah lagi. Kedua, kita usahakan cepokin diabetes ya. Diabetes buat manusia itu bisa 1 atau 2 butir ya. Kita cepokin sampai 2-3 hari lah. Kalau nggak ada perubahan, kita bisa panggil mantri ya. Kemudian kalau di kandang Abah, saya kasih daun pisang. Jadi saya kasih makan daun pisang. Itu kata orang tua saya, kata bapak saya dulu pernah punya kambing banyak, juga satu kandang mencret semua. Tapi dikasih dulu ya, dikasih daun pisang. Alhamdulillah bisa mampet, bisa nggak mencret lagi. Nah, ini udah saya telatenin udah 4 hari ini. Alhamdulillah udah nggak terlalu becek, sudah meskipun belum berindil-bindil tapi udah agak kering, Terus yang ini nih kasusnya beda lagi. Yang ini kembung, kalau yang ini mencret. Yang ini tuh kembung. Pas berarti sebelum kejadian yang sebelah. Jadi yang ini tuh biasanya ceria ya, kelihatannya ngelentuk seperti itu tuh, ngelentuk, nggak bergas. Terus saya coba periksa, ternyata perutnya kembung. Nah, ketika kembung saya coba cekokin sama minyak minyak goreng, dan juga saya pijit-pijitin, ternyata
saya coba lihat di anusnya ya, di tempat itu, tempat pembuangan air besar. Ternyata nggak bisa buang kotoran ya. Saya coba rogoh ya, rogoh pakai tangan. Alhamdulillah bisa keluar kotorannya. Memang harus telaten dan harus mengerti. Nah, saya sedikit-sedikit belajar juga. Nah, menghadapi kambing-kambing yang selalu harus kita perhatikan, sehingga kita mengetahui, kita tahu apa yang terjadi di kandang kita sendiri. Oke guys ya, saya ingin sampaikan lagi pada video kali ini poinnya adalah kita harus berhati-hati ketika curah hujan yang tinggi. Kita sebagai peternak harus bisa meminimalisir kejadian-kejadian yang tidak kita harapkan, seperti kita ngarit diusahakan ya jangan pas ketika hujan ya, jangan pas ketika hujan. Kemudian setelah ngarit kita jangan langsung kasihkan ke ternak. Kalau sekiranya rumputnya masih terlalu basah, kita angin-anginkan terlebih dahulu. Kalau bisa, misalkan kita ngarit hari ini, kita kasihkan hari besoknya. Begitu juga seperti itu seterusnya. Dan kalau bisa juga diusahakan kalau misalkan ada, malah kasih makan silase aja. Silase itu aman ya, silase itu aman karena sudah melewati masa fermentasi secara alami. Yang kedua, ketika terjadi mindset kepada ternak kita harus memahami ketika ada kejadian kepada ternak kita harus memahami apakah itu mindset atau kembung atau yang lain. Kita bisa segera ambil tindakan untuk pertolongan pertama. Kalau kembung berarti jangan kelewat dari 6 jam, harus kita tanganin ya. Kita tanganin, pertama kita bisa cekokin dengan minyak goreng setengah gelas lah ya, setengah gelas atau sepertiga gelas kita cekokin ke ternak. Kemudian kita cekokin juga obat kembung atau apa ya, obat mah kita cekokin bisa. Itu. Kemudian kalau mindset, misalkan kalau mindset kita juga bisa kita tanganin dengan secepatnya. Kita kasih obat diabet ya, kita cekokin diabet 2 butir atau 1 atau 2 butir. Kalau terusan bisa juga pakai ya kayak manusia, daun-daun yang bisa mencegah mindset diare. Oke ya, banyak yang bisa diantisipasi ketika hewan ternak kita terkena
serangan penyakit. Karena ya kita sebagai peternak konsekuensinya ya memang karena hewan itu kita kandang, nggak bisa milih makan pakan sendiri, ya kita yang milih pakannya. Maka kita sebagai peternak harus mengerti kebutuhan si kambing. Terus hal yang terjadi ketika kita kasih makan yang terlalu basah, yang pertama bisa pencet, yang kedua bisa kena kembung, yang ketiga batuk dan pilek meler. Itu yang bisa terkena ketika kita kasih makan yang terlalu basah. Maka kita sebaiknya antisipasi agar tidak terjadi pada hewan ternak kita. Oke, salam ngarit, salam sukses untuk kita semua. Mudah-mudahan video kali ini bisa bermanfaat dan juga menjadi pengalaman untuk pribadi saya di kandang Abah. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.